Krakjt soo aus wan ekj met aundre räd, waut noch never hia jewast es, wan ekj von Mexiko räd, dee stalt sikj bloos een Ranch, Mexa Ranch, soo waut dee sikj väastalt. Jo. Daut een groote Jefoa. Oba waut, jo, oba waut es Jefoa en Mexiko nu? Jo, ooda dootscheeten. Jo. Jo. Ekj meen, daut es hia rom, oba daut es jlikj nich soon groota, daut es eene groote Jefoa fa Civilians. No. Sea väl Rum toom Dinja aunfangen, daut es een Business, for an example, nä? Sea väl. Un ekj hab een poa Points. Un doa Menschen jlikj, jo, daut soo, ekj well something met miene frie Tiet doonen. Un ekj weet nich mea waut. Ekj well something doonen, wua ekj kaun veleicht een bät Jelt moaken, wua ekj kaun een bät noch waut vedeenen. Bloos, wua fang ekj aun? Un ekj hab een poa Points oppjeschräwen. Un obviously, jeft noch dusende mea. Oba ekj woa hia mol hastich äwagonen. Soo eent waut, un ekj woa hia aun focussen en onse Community. Jo. Waut nu groot, jleew ekj, wudd een Hotspot sennen, es Businesses halpen online to gonen. Daut dee wudden äare Stores online moaken, daut see kjennen vekjeepen äwa Internet. Äare Catalogs haben äwa Internet. Obviously motst du een certain Level von Vestonen haben, von Computers un aul soo waut, om daut du kaust doonen. Oba daut es een soo feina Side Hustle. Advertisement Videos. Un doa Jeschafte hia aun wellen nu aul Videos haben, wan dee haben Instagram, dee haben Facebook, TikTok, wan see haben YouTube. Un dan wellen see schmocke Videos von äare Produkte haben, waut see moaken doonen. Photography. Jieda tweede Nobasch mie aul es een Photographer hia aun. Jo. Meist. Oba doa es een groota Difference between dän Camera haben ooda dän Vestonen to brucken. Un daut es uk een feina Wajch, wan du dän vesteist to brucken un du weetst, woo de Bilda to editing, daut es werkjlich lat, oba schmocka lat, aus wan du dee jenomen hast, dan kaust du uk mea fodren fa dien Job. Jo. Obviously. 3D Printing. Es uk een Dinkj, waut nu noch mol groot met soo aunfangt aun to komen. Jo. Wua soo väl Opportunities sent. Lawn Care. Daut wudd sennen, wan irjentwäa veleicht een Fraccionamiento haud, dee vekauft Leta, un du wurscht am aunbeeden, hey, ekj well dien Graus haben opp diene Leta, waut du aula vekauft hast. Jo. Daut wudd uk kjennen een Business sennen, wan du jlikjst buten to schaufen. Ooda een Car Wash, een Weekend. Un daut jeft dusende mea Points, oba daut sent hastich Points, waut ekj mie oppjeschräwen. Jo. Hastich mol trigj aun 3D Printing. Jleefst du, mieeschte Menschen weeten, waut daut es? Ooda wurscht mol wellen explain? I bet du weetst bäta, waut daut es, aus ekj doo. Oba daut es basically, mol soo eefach jesajcht, du woascht ieescht een Dinkj printing, 3D, okay, waut meent 3D? Daut es, dis Pluma, dis 3D, dän kaun ekj aunfoten, dee haft, Dee haft mea aus twee Sieden. Dee haft mea aus twee Sieden, jo. Krakjt. Un du kaust ieescht Dinja printing met, well, waut fa Material dan uk, Plastics? Jo, daut es een Biespel, wudd sennen, daut ekj haud tus eene Soag, dee es jemoakt von eene Sort Vacuum Cleaner. Dee kjleppt jlikj aun. Oba dän Vacuum Cleaner, dän well ekj mie jlikj kjeepen, es väl to dia. Soo, waut ekj wudd doonen es, ekj wudd em Internet nengonen un sajen, hey, ekj wudd daut dan schriewen, nich? Een Adapter von een, wuarom sent Festool Soag, waut doonen see en daut biepaussen daut. Ekj kaun mie dän Model foadich gaunz trajcht jemoakt, kaun ekj mie downloaden. Un ekj jäw dän de Software, waut dee een Printer haft, un de Printer, dee woat daut bie Plastik gaunz utprinten. Krakjt soo aus Jan daut jemoakt haft. Un dee wudd een bät vetolen fa de Oabeit doonen. Jo. Jo. Un daut, I mean, doa sent meist aules es jlikj, well, ekj saj meist aules, oba waut du kaust met Plastik moaken, es sea väl. Ekj räd von äwa een Guy, dee schauft 3D Printers. Un hee säd, een Client, dee haud sikj soo bestalt, hee wull Bushings moaken fa Foatieja. Fa Motors. Werkjlich? Jo. Not sure woo fein daut woat schaufen nu toom Aunfank, oba un werkjlich, daut es meist limitless, waut du kaust doonen, nich? Jo. Un jo, es, wan ekj wudd sajen, jo, 3D Printing. Un dan sent je de, aules waut doa met je en deeselwje Category wudd sennen, soo CNC. Un Laser Cutters, daut es aul dee Dinja nich. Du brukst die nich onbedinjt, du kaust die fa, jo, okay, noch een feina Biespel, wuarom sajen, ekj wist nich mol, daut et dit, sonst dit hia aul wia, nich? Oba sajen, ekj well eene Cocina buen. Un ekj hab kjeen Jereetschoft doafäa. Ekj kaun mie dän trajchtmolen em Computer. Ekj kaun daut no somebody schekjen, waut de Maschien haft, waut de Räda bie daut Taschen daut. Dee schnitt mie aules, de Lacha fa de Jehenj, fa de Bon. Dee sach daut aula trajcht, schnitt daut aula aun, schekjt mie de Ploten aula, aules waut ekj mott doonen es toopstalen. Soo, waut du jedonen hast? Ekj, no, ekj kaun nich, ekj woa daut mol vernämen, un daut es okay. Daut, un soo, jo, wan du west een Dasha sennen, du hast daut Jereetschoft, nä? Du brukst veleicht nich mol. Aules waut du motst doonen es vestonen, dän Cosina trajcht to molen. Kaust du doa Oabeit spoaren, jo, de Maschien deit je daut aula. Jo. Waut emma han, jo. Waut emma han, jo. Oba jo, daut sent een poa Dinja, waut du wurscht kjennen aunfangen. Jo. Waut du, du kaust, du weetst, diene Oabeit hoolen, oba du kaust en diene frie Tiet soo, om soo ooda om Wäakjenenj, jo, kaust met daut aunfangen. Soo, daut, woo wurscht du, woo kjemst du opp de Idee, waut fa Business du wurscht sellen aunfangen? Daut es uk eene Froag. Un Numma eent Dinkj es, kjikj no de Sied, wua du stoakj aun best. Ekj weet nich, aus et Senn moakt to die. Jo, kloa, jo. Un wan du nich weetst, wua du stoakj aun best, froag diene Famielje un Frind. Un dee kjennen foaken väl bäta seenen, wua du fein aun best un waut fa Dinja. Un wan du jeschauft hast, at least fa een Joa, soo, wua dan woascht du uk aul selfst weeten, waut du fein aun best. Jo. Un ekj hieed latst een Podcast, daut es von Ryan Holiday. Jo? Daut es, kjanst du dän? Dän kjan ekj, jo. Jo, the Stoic, the Daily Stoic, series waut? Jo. Soo hee säd daut dit. Du saust ieescht mol met diene stoakje Sieden schaufen. Un wan du ieescht bat doa jekomen best, daut du met diene stoakje Sieden schaufen deist, dan doo von doa kjikjen, waut diene schwake Sieden sent, un dan proow dee to vebätren. Un nich omjedreit, wäajen waut passieet, wan du nich met diene stoakje Sieden schaufen deist, oba du woascht ieescht mol diene schwake Sieden bäta moaken, dan woascht du nich soo wiet komen. Du motst ieescht mol omdreien komen met diene stoakje Sieden, un dan kaust kjikjen, waut sent miene schwake Sieden, un dan dee proowen to vebätren. Jo, daut moakt mie sennen. Een Dinkj, waut ekj well trigj gonen, es, du sajchst, wan du nich weetst, waut dien Interesse es, ooda waut du stoakj aun best, un du frajchst diene Famielje. Ekj well mol een Biespel jäwen. Miene Sesta, dee rät uk von, see well mol een waut doonen, nich? Ooda eene Oabeit sieekjen, ooda something aunfangen. Un ekj säd, ekj jleew, du wurscht goot sennen en Graphic Design. Daut wull sennen, Bilda molen em Computer, veleicht fa, jie sajen Logos designing ooda Pamphlets moaken, Websites, soone Dinja. Daut es met je, daut brukt met je artistic talent, nä? Creativity. Creativity, jo. Waut deed wie Creativity latste Finding? Wie, wie hauden een Wuat doafäa, oba mie es et fuat. Jo. Ooda, jo, molen, wua du, jo, komen, nich? Ooda schmocke Dinja moaken. Oba ekj säd, ekj jleew, du wurscht goot sennen en dit, nich? Dan, okay, aulsoo, ekj wudd veleicht mol proowen. Dan, ekj säd, sieekj die mol een Molbuak, dan jinj wie onse Doosen een bät derchseenen. Jo, okay, hia es een Molbuak, nich? Dan funk see aun opptomoaken. Dan wia daut von, jo, Molbuak von de School, nich? Un dan wort see aun, see haud actually mol daut jemolt, nich? See haud actually Talent doa, un see haud waut von via. Dan wort see aun, ekj sach daut selfst, nich? Wow, du vesteist soo väl to molen. Daut es, du wurscht dit sellen wieda pursuing. Daut es soo foaken, ekj jleew, wie woaren daut nich mol aun, waut ons Band es, foaken. Jo. Wie vejäten daut veleicht von. Jo, daut es soo, wie sent uk wajch. Waut aundre Menschen ons oppmoakjsom moaken doa. Jo. Un ekj weet, daut hab wie eejentlich bloos mol aun von jerät, oba et es, wan du kaust trigjgonen, aus du junk wieescht, wua du noch nich, wua Society, de Kultua noch nich een Endruck werkjlich opp die jehaut haft, wua du met je daut deist, waut die jankat aus een Kjint, waut die dan interessieet haft, daut woat fa lota, wan du ella woascht, dan woascht du wada trigjkomen no daut. Daut es daut, wua werkjlich rutkjemt, waut du werkjlich goot aun best. Waut die bie kjlien sea interessieren deed. Ekj sie enjeworden, aule Dinja, waut ekj nu doo, dee hab ekj bie kjlien uk jedonen. Soo, daut es aul eemol bie mie jewast, nu opp eemol kjemt daut wada rut. Nä, ekj haud aul lang von vejäten, oba ekj fang daut aun to doonen, un wua ekj aun, wow, mie interessieet daut actually. Un ekj weet nich, waut wurscht du sajen, aus du kjlien wieescht? Waut bie die, waut kjemt, waut die nu kloa, waut die dan interessieet haft, waut du nu brucken deist en dien Läwen? Man, daut es uk eene Froag. Soo, du rätst von ieescht, wua aus ekj 5 bat 8 Joa oolt wia. Jo. Ekj jleew, du sajchst mie, waut diene Stoakje sent dan wieren, aus et een Leida sennen. Jo, daut es daut ieeschte, waut en mienen Kopp nenn kjeem, jo. Jo. Ekj weet dan, ieescht emol en Primaria, en de School, dan wudd ekj soo, like, oh, Leute haben soo Sportsteams un soo aulahaunt. Un veleicht nich opp de rajchte Wajch, bloos to mie nutzen. Jo. Waut ekj nich sajen kaun, daut wia definitely oajch. Jo. Un daut proow ekj nich aundasch to doonen. Oba daut haft mie emma interessieet. Un met Menschen omgonen. Jo. Jo, mie soo scheen. Jo, soo ekj jleew, jo, wan du nich hastich weetst, waut die interessieet, bloos trigjkjikjen, waut deist du, aus du kjlien wieescht, aus du, jo, gaunz frie von, daut du nich soo, emma die soo späaren, daut ekj mott, dit es waut ekj mott doonen, dit es waut miene Elren von mie velangen, ooda waut miene Kultua von mie velangt. Brainwashed. Jo. Soo wudd ekj sajen. Jo, haben ons Vestaunt witt jewoschen. Jo. Un programmieet. Jo. Soo, jo, train dit, kjikj ieescht opp diene stoakje Sieden opp. Wua du fein best, un daut woat die soo väl halpen met kjikjen, wua kaun ekj aunfangen. Un oba es et jesajcht, daut jieda Mensch mott sien ieejna Wieet woaren? Waut jleefst du von daut? Ekj jleew nich. Fa mie, ekj wudd nich wellen. Dus, ekj jleew, wan eena rät von Business aunfangen, daut kaun, eena kaun daut opp veschiedne Wäaj doonen. Du kaust met eene Grupp Menschen toop doonen. Ooda waut mie daut maklichste wudd sennen, een Freelancer to woaren. Waut es een Freelancer? Soo, ekj doo miene Oabeit. Okay, woo wudd ekj daut sellen explainen? Dus, een Business kaun mie aunnämen, daut ekj fa an schaufen doo, oba ekj schauf unja een Contract. Soo, wan ekj de Oabeit ieescht foadich sie, dan sie ekj nich mea unja daut, ooda dan kaun ekj wada no de näakjste Städ gonen. Soo, ekj sie mien ieejna Wieet, oba nich daut ekj een Business run. Ekj schauf bloos fa mie selfst, ekj sie eene Persoon, ekj doo miene Oabeit, un dan Menschen nämen mie bloos aun, dee Oabeit to doonen. Toom Biespel Websites moaken. Jo, soo wan ekj wudd eene Website moaken, ekj wudd nich, de Company wudd mie nich, ekj wudd nich fa dee schaufen. Dee wudden mie bloos aunnämen, de Website moaken, wan ekj ieescht foadich wia, dan wudden dee mie betolen, dan wudd ekj wada wieda sieekjen. Un wan doa waut fält to doonen, dan wudden dee mie veleicht wada fonen. Okay. Doonen waut von, waut de Contract wudd sennen, nä? That makes sense. Oba eenje Menschen, dee sent veleicht bäta aun een Team to running, dee veleicht, dee schaufen aul een poa Stekj toop. Un dan es et veleicht needich, daut du soo een bät een Leida best. Wäajens, daut rätst du uk emma von, nich? Waut du jleichst Menschen to finjen, waut dee goot sent en waut dee doonen, un dan proowen aus een Team waut to doonen. Jo, daut aula toop to stalen. Jo. Un een Dinkj von Business aunfangen, okay, finj daut Dinkj, wua du stoakj aun best, waut die interessieet. Oba daut aundre Dinkj es een Business, daut du deist een Problem leesen en diene Welt, fa aundre Menschen. Jo. Soo, sea foaken, wan ekj soo een Dinkj, wua ekj soo denkj, ekj jleew, ekj wensch, somebody wudd mol, wudd hia mol waut fa doonen, nich? Wudd dit mol fixen. Daut es een goodet Exempel, nich? Daut es wan ekj kaun daut soo denkjen, kjikj, ekj wensch, somebody wudd dit een Highway mol nie moaken. Daut wudd een Exempel von sennen, du hast een Problem, doa fält eene Leesunk fa. Un dan kaun ekj daut fixen, daut es veleicht nich een Dinkj, wua een Business kaun nokomen, daut to doonen, wäajens daut es de Rejierunk met aun. Oba soone Dinja komen emma en dien Läwen opp, nich? Hia es een Problem, hia fält eene Leesunk fa. Un jiedet Mol, wan daut oppkjemt, du sitst een Dinkj, wua eene Leesunk fa fält, daut es veleicht dien Chance, du nenn to hupsen, du eene Leesunk fa schaufen fa aundre Menschen. Un je mea Menschen daut Problem haben, je mea Business woascht haben. Jo. Wäajens een goodet Exempel, jo, ekj go emma no Google, nich? Doa wia eene Tiet, wua daut Internet wia bloos een Deel Paginas, wua du wist nich von wua daut to finjen. Daut eensje Wajch, wua du eene Website finjen kaust, es, jana säd die, okay, go no dit un dit Numma, dan kaust miene Pagina seenen. Un ekj jleew, doa wieren Menschen, dee deeden daut aul, jo, daut du kaust met Wieed sieekjen, waut die fält, dan jeef dee die aule Paginas, waut daut hauden, un je bäta de Pagina wia, un daut, je hecha kjeem daut, nich, daut daut ieescht opp de List wia. Doa wieren een poa Stekj, dee deeden daut, dan kjeem Google nenn, dee kunnen een Problem, dee kunnen daut soo väl bosja moaken, un daut schauft soo väl bäta, daut Google, daut wort eent von de jratste Companies en de Welt. Bloos wäajens dee fungen een Problem, wua eene Leesunk fa fälen deed, un dee kunnen de Leesunk bäta doonen aus aule aundre. Dee haben uk meist kjeene Competition, buta Bing. Dee kjemt je nich. Google hia run opp. Oba de aundre sent nich werkjlich stoakj. No. En AI. En AI. Jo. Jo. Soo, trainen, nä, aus jieda Mensch wudd sellen sien ieejna Wieet sennen. Waut wurscht du sajen, wudden de Pros sennen, wan du wurscht dien ieejna Business runnen? Waut sent de Väadeelen von daut? Du best in Control von diene Tiet. Ekj weet nich, waut wurscht du sajen? Fa mie de Pros wudden sennen, krakjt aus du sajchst, Control von diene Tiet. Fa mie es daut Freedom, ooda Frieheit. Jo. Daut es, ekj kaun dan doonen, waut ekj well, wan et Senn moakt. Un financial freedom, probably. Daut es nich jesajcht daut, okay, financial freedom es, woo wurscht du daut sajen? Du hast een sea feinet Enkomen. Daut du nich brukst sajen, woo woa ekj, jo, miene Bills betolen. Jo, du best nich jebungen von daut du nich jenuach Jelt hast. Krakjt. Du kaust die leicht eene Wäakj aufnämen, onen daut die waut werkjlich toosat. Jo. Jo. Un daut es nich jesajcht, daut Menschen waut utschaufen daut nich kjennen haben. Oba daut woat leichta sennen, wan du een ieejnet Business runst, du hast eene groote Chance, daut daut woat passieren. Daut, un krakjt aus du sajchst, wan een Problem es, dan kaust du eene Leesunk finjen un dan de Leesunk moaken un dee vekjeepen. Jo. Fa mie, un uk grad soo, woo sennen, freedom of time, soo frie Tiet haben. Jo. Daut wudd fa mie daut gaunz wichtichste Dinkj sennen. Un oba de Nodeelen von daut es eene sea groote Veauntwuatunk. Besonda wan du een Team hast, waut unja die rant, dan hast du eene groote Veauntwuatunk, wäajen wan du eene schlajchte Entscheidunk moakst, dan woaren aul dee äare Famieljes doa suffern. Un daut es nich fa aulem. Daut es nich fa aulem, de Pressure, waut et jeft. Jo. Oba daut haft siene feine un schlajchte Sieden. Du woascht mol rienkjikjen, waut sent ekj fein. Veleicht sie ekj nich soo fein en soon Business run, met een Deel Menschen, oba soo aus du sajchst, een Freelancer sennen, daut es een sea feinet Dinkj. Jo. Ooda ekj schauf fa eene feine Company. Mie interessieet sea Dinja designing, soo ekj schauf fa eene groote Company, eene manufacturing company, un ekj design doa Dinja fa dee. Jo. Jo, daut es een Dinkj, waut mie uk mol aus lota doa dietlicha jeworden. Aus ekj junk wia, dan schauft ekj uk bloos ut. Un dan jankat mie, un ekj docht soo, wan ekj loos well von dit, dan mott ekj onbedinjt een Business aunfangen. Oba soo foaken, ekj docht doa aun daut du soo veleicht must ekj bloos mol eene Company sieekjen, waut doa aul daut deit, waut mie jankat, nich? Daut es, wua de Company un ekj daut selwje Ziel haben. Un daut es foaken schwoa, soone Oabeiten to finjen, wäajens du hast veleicht nich utjelieet, nich? Wie haben nich de Education, dan kaust du de Oabeit nich kjrieen. Dan, daut es foaken de eensje Option, du fangst dien ieejnet aun. Un dan kaust du met Jesus, fake it till you make it. Du brukst dan nich fuaz een Pro sennen. Wiels dan lieescht du die selfst aun. Jo. Boolt best krakjt soo goot aus dee, waut en siene 4 Joa no School jegonen es. Jo, daut soo. Foaken woat et besonda nu doajestalt, es, du woascht hecha aunjeseenen, wan du dien ieejnet Business aunfangen deist, nich? Jo. Aus wan du utschaufen jeist. Un ekj jleew nich, daut et onbedinjt saul soo sennen. Wäajen doa sent Deel Menschen, waut utschaufen, waut sea väl fa de Community doonen. Un daut saul uk onbedinjt soo sennen, daut soona, waut sien ieejnet Business haft, dee wudden nu sellen mea Respekt kjrieen aus soona, waut utschaufen jeit. Jo. Wäajens doa sent actually Menschen, waut utschaufen, dee sent uk sea goot en waut dee doonen. Daut es eena, waut daut mieeschte, waut hee daut aun, wan hee bedeent woat von soona, waut werkjlich doa well sennen. Actually, daut es mie sea väl wieet, wan ekj en Stua foa, un doa es soona, dän jankat to sennen. Dee weet, von waut dee rät, dan feel ekj mie bloos, daut dan kom ekj goot de Moot en Stua rut, versus wan ekj en Stua nengo un ekj woa aun jana, dee woat bloos leefst no Hus hia, nich? Jo. Aus dee well mie meist nich mea aunräden, dan foa ekj dan soo vedrisslich von daut Stua fuat, dan hab ekj veleicht een schlajchten Aunsecht von daut Business, un werkjlich, daut haft nuscht met daut Business to doonen. Jo. Soo veleicht even, wan ekj een Business, wan ekj mea aus ekj auleen sie, nich, wan ekj de Wieet sie von daut Business, daut woat veleicht miene Oppgow sennen, eene Städ to moaken, wua Menschen wellen sennen, wua dee mootich sent. For sure. Un daut es, wua wie räden von responsibility. Jo. Groote Veauntwuatunk. Jo. Du motst aulawäajen sennen, aules auntostalen. Jo. Un dan just een Dinkj, waut mie biefelt, es fake it till you make it. Aus wie en Kanada ons Schnee-Business hauden, dan hauden wie noch yard work besied. Un dan, een Dach, dan kjrieech ekj mien Frint phone call, säden see, "Ey, kaust du, you guys do dethatching, nich? Dethatching, jo, jo," säd hee, "jo, wie doonen. Aus wie wellen komen sien Launt daut doonen, nich?" Na, soo fuaz aus dee opphoon, nich? Dan fruach hee mie, "Waut es daut?" Dan must wie googlen, okay, daut es daut, okay, de Maschien raten foaren, dan, daut wia je dan soo Krut, daut dootjewossne Krut ut de Graus soo rutpikjen, nich? Un dan fungen wie daut aun to doonen, daut sach meistens, daut wie daut tilden daut bloos opp, nich? Oba wie deeden dän gaunzen Launt soo daut, nich? Un dan säden wie, "Hopentlich blift daut biem Wauss." Wie soo, daut wie hauden dän gaunzen Goaden oppjetillt. Haft hee Owens trigjjefungen? Dee haft nich, oba wie sent doa verbie jefoaren, daut Graus sach wia doa noch fein. Okay, soo. Wie hauden onse Fliet jedonen. Oba daut es, waut ekj saj, daut es, jo, fake it till you make it, wan du nich weetst, bloos utfinjen, bloos wieda wajch. Un dan woascht boolt aunwoaren, es nich soo schwierich aus daut eejentlich. Soo wichtich es nich Angst to haben. Jo, that's right. Daut es eent von de jratste Dinja, waut Menschen veholt von Dinja doonen, waut an, wua see feina sent. Jo. Dee haben Angst von, ekj, okay, saj wie mol, soo es dit. Du schaufst somewhere, wua die nich werkjlich scheen jeit un du best nich passionate doaräwa. Die jeit daut, jo, die jeit daut nich scheen. Daut sent nich diene Interessen. Un du hast oba too Angst, om waut selfst auntofangen, ooda to een aundret Business to gonen un veleicht nu weinja to vedeenen, oba daut dan waut die scheen jeit. Wan du woascht nich dän Loon, waut du nu vedeenst, nich spretz gonen. Jo. Daut väle Menschen, dee woaren, dee feelen sikj sechra met, dee läwen miserabel jieda Dach, oba dee haben een constant Loon, waut see kjrieen, jo, versus wan see selfst waut aunfangen, waut an scheen jeit, un see weeten nich, aus see woaren morjen Vedeenst haben ooda nich. Jo. Un daut es just wuarom, wan eena junk es, daut es daut een grootet, daut es een grootet Jeschenkj, wiels du hast nich eene Famielje, waut die vesorjen mott. Du hast eene Opportunity to failing, gaunz to nuscht gonen, un die wada selfst oppbuen, wiels du best bloos die selfst. Versus, jo, wan du eene Famielje hast, dan motst du aun denkjen, waut, daut mott meist schaufen, nä? Daut es wuarom, wan wie junk sent, wan see foaken failing es, daut brukt. Kjeen Angst haben doafäa. Jo. Weetst du, wie haben een Runway, wie kjennen emma wada fresch proowen. Un nich soo väl aum romjäwen, waut aundre Menschen sajen ooda denkjen von die. Jo. Soo, na, dee haft woll wada nich Jlekj jehaut met siene funny business idea. Daut woat mol nuscht woaren met. Jo. Jo, daut es, ekj denkj, daut es OpenAI. Aus dee 5 Joa trigj, like, soo väl fangen dee aun seenen, wie woaren dise Leesunk finjen von AI, nich? Daut een Dinkj buen, waut daut kaun doonen, waut wie ons aula väastalen. Un doa haben, ekj jleew, dee sent soo sea, haben dee utjelacht un frakj jehaut äwa dee. Daut es waut, jleewen dee, daut woat never mäajlich sennen. Nu hast du opp eemol, dee komen rut met ChatGPT un opp eemol, okay, ekj kjikj nu aun, mie Google, nich? Fang aun Angst to woaren, daut, dee woaren ons gaunz äwanämen, nich? Jo. Soo, wan dee toom Aunfank, wan see dee, dee haben sikj sea frakj äwa die. Oba een Dach, waut sajcht Mister Beast emma? Dee sajcht, "You're crazy until you're successful, then you're a genius." Soo lang du noch nich successful best, dan best du een Domkopp, du best verekjt, du weetst nich, waut daut es, oba du eemol daut Jebiet hast, dan best du een Genius. Daut soo. Soo nich Angst haben, wan du en diene Idee jleewen deist, jlikj die loten dol rannen von aundre Menschen. Jo. Ekj jleew, waut kaun ekj doavon lieren? Jo. Ooda wuarom wudden dee soo sajen, nich? Jo. Jo. Un saj, du west een Business aunfangen, bloos toom Jelt moaken. Ooda du fangst een Business aun, wiels die daut interessieet. Soo, du kaust een Business, es nich emma daut daut jlekjen woat, nich? Soo, ekj wudd sajen, fa mie, daut es leewa, ekj wudd 10 Joa een Dinkj doonen, waut mie scheen jeit, un dan, daut haft never jejlekjt. Ekj haud waut von jelieet aus 10 Joa doaropp schaufen, waut mie nich, never haft scheen jegonen, oba ekj wull daut toom Jelt moaken un dan go ekj to nuscht. Soo, daut es wuarom, just wan wie sajen, een Dinkj, waut die interessieet, es dan best, daut es nich dan bloos, du schaufst opp, bloos du west successful woaren, oba die jeit daut actually scheen. Jo. Es wia mol, ekj haud een Quote en miene Stow lang henjen, daut sajcht, ieescht aun, ooda ekj haud vejäten, waut daut noch mol jinkj, oba ieescht aun focusing, daut du mootich best, dan woat Success woat aul komen. Daut woat aul weens, wan du mootich best, dan deist du bätre Oabeit. Dan jeist du emma wieda wajch, du kjikjst wieda wajch. Un een Dach, dan woat et, woat die jlikjen. Jo. Jo, ekj wudd, ekj saj daut krakjt soo. Ekj wudd leewa een Dinkj doonen, waut mie scheen jeit un wua ekj fein aun sie. Un nich Jelt moaken, soo aus du sajchst. Ooda nich een doll Jelt moaken. Aus nu een Dinkj doonen, waut mie schlajcht jeit un dan miserabel jieda Dach läwen, oba Jelt moaken doaderch. Jo. Wan wie stoawen, wie nämen eena weinich met. That's right. Un waut doa dan werkjlich talt, es de Memories, waut wie jemoakt haben. Jo. Un daut kjemt trigj opp waut wie latst opp een Podcast säden, live in the present moment, läw wua du nu best. Jo. Wuarom wurscht du ne Oabeit doonen, wua die et schlajcht jeit? Well, du läfst em Futuro bennen, wan du woascht dan un dan soo väl Jelt haben. Jo, exactly. Läw leewa nu, doo waut die scheen jeit, proow aundre Menschen een Valor to jäwen. Un soo aus du aul sädst, sieekj een Problem un finj ne Leesunk. Jo. Un aundre Menschen, dee woaren die wellich aunnämen un tolen fa de Leesunk. Un doaderch kaust du aundre Menschen äa Läwen leichta moaken. Jo. Oba een Dinkj, jo, daut es een Dinkj. Un even wan wie sajen von een Dinkj finjen waut die scheen jeit, dan meent nich daut daut woat emma leicht sennen. Daut es actually, wan du aun Dinkj schaufst, waut du jleefst opp waut du schaufen deist, du kaust doawäajen sea väl schwoare Tieden aunkomen. Oba somehow, de schwoare Tieden sent leichta, wan daut een Dinkj es, wua du opp jleewen deist. Versus, jo, versus du best bie ne Oabeit, wua du nich west sennen, un dan hast du schwoare Tieden. Oh jo. Soo, dan hast du aul, dan, to waut wurscht du noch Hopninj haben, nich? Jo. Oba een Dinkj, ekj jleew, waut mie een Deel Menschen noch fa trigjhoolen, wiels dee wudden sajen, ekj hab dise Business Idea, oba ekj hab nich Jelt. Waut es met daut? Jelt lienen. Right. Jo. Oba dan komen wie wada trigj to fear. De mieeschte Menschen haben Angst, sikj Schult auntogonen. Un ekj hab daut soo foaken von Investors jehieet. Doo du nu Jelt lienen, doo du nu investing, soo aus du die maklich feelst. Daut es dien Risk Level, woo wudd ekj daut sajen? Dien Level von, man, von Risk nämen. Von de Jefoa aungonen, daut du daut nich woascht moaken opp eemol. Daut du woascht kjennen twei gonen. Jo. Daut es, jieda Mensch haft een veschiednet Level von daut. Eenje woaren sikj een Deel, eenje woaren sikj weinja. Jo. Oba soo väl Businessmana, besonda hia aum, woo sent dee oppjekomen? Dee haben nich met äa ieejnet Jelt aunjefongen, wiels dee hauden nich Jelt. Dee haben sikj Jelt jelieet. Jo. Oba dee haben Nummasch jemoakt. Un, okay, waut es de worst case scenario? Waut es daut oajchste, waut kaun passieren? Un wan et soo leit, okay, daut wudd ekj kjennen äwaläwen, wan daut passieet, dan haben see sikj Jelt jelieet un dan haben see jeschauft. See, daut es nu interessaunt, wiels ekj wudd sea leicht sennen aun een Dinkj auntofangen, waut de risky wudd sennen. Ekj wudd mie Angst waut woaren, oba daut es een Dinkj, wua ekj Angst ver hab. Ekj wudd mie never woaren, een Deel Jelt to lienen. Oba veleicht es daut, wiels ekj hab veleicht, no, daut es, wiels ekj sie, mien Psychology, ekj hab nich een sea fein Relationship met een Deel Jelt. Oba ekj jleew veleicht, daut es just een Dinkj, wua ekj veleicht uk wudd motten äwakomen. Wan ekj dee Idee haud, un ekj doaraun jleewen deed, daut just, daut wudd de Step sennen, nich? Jo. Daut Jelt to lienen. Un daut es, jo, eena haft bloos Angst von, waut passieet doa, waut ekj to nuscht go, nu sie ekj doa met de Schult. Jo. Es dan best ne oajre Loag aus verhäa, aus du kjeene Schult haudst. Daut es een Option. Jelt lienen, daut es jlikj waut de mieeschte Menschen doonen, een Loan nämen, waut emma. Jo. Ooda du schaufst fa ne Company. Wan de Company een Position opphaft, waut die scheen jeit, daut es noch een Option. Jo. Wan dee fein tolen. Un wan die nich jankat Jelt to lienen, well, wuarom wurscht nich gonen schaufen? Jo. Actually, jo, daut es soo. Dan brukst du hia doano äwa stressen, woo woat daut kjennen trigj tolen. Un I guess noch een Option wudd sennen, kjlien aunfangen, nä? Jo, exactly. Du brukst veleicht 1 Million Dolla lienen, jo, om soo aunfangen. Jo. Un, jo, daut es, woo, besonda vondoag, veleicht es daut nich een Dinkj auntofangen met meist kjeen Jelt. Daut es especially, Well, especially met Software, nich? Doa sent soo väl Options, daut jie sajen, AWS un Google, dee jäwen die een Joa frie, äare Cloud Services to brucken. Daut du kaust aunfangen kjrieen. Un dan, but aul dan aunfangst Jelt to moaken, dan fangt daut aun sea väl to kosten. Oba dan hast du weens een Joa Runway, daut to doonen. Un I mean, Software, daut es een Dinkj, daut es, ekj jleew, leichta, waut auntofangen, weens du brukst nich worrying äwa physische Dinja. Daut es aula bloos em Computer. Woo wurscht Software explaining? Een Program. Soo aus Microsleep, daut es Software. Microsleep, daut deit sea väl, nich? Daut deit, daut kost dien gaunzet Business, Inventory, diene Facturas, daut deit aula derch Microsleep, daut es een Software. Excel. Excel, jo. Also, okay, jo. ChatGPT wudd Software sennen. Aule Apps, waut du opp Phone hast. That's right. Jo. Un een Dinkj, noch een Dinkj, wan du nich Jelt hast, du woascht die nich Jelt lienen. Weetst du, waut eene Website heet, fa, wan du een Product hast, du moakst een Prototype, un dan wiest du Menschen daut, dan kjennen dee daut bestalen. Un dan von daut Jelt fangst, produzieescht du daut dan. Wuarom hab ekj dee Website vejäten? Doa sent een poa Stekj, waut daut doonen. Mie hilt sikj daut Business Model bekaunt aun, oba nich de Website. Okay. Anyway. Daut es aul en de States foaken sea Mood. Oba even hia, wan du een Product Idea hast, un du jleefst, daut kaun schaufen, ooda du fält daut Capital, daut Jelt, daut aunfangen, daut to moaken. Wan du kaust een Prototype moaken un Menschen daut wiesen, hey, dit es waut ekj die kaun moaken, woascht du nu aul bestalen. Daut kaun eene Option sennen. Daut es een Pre-Order. Pre-Order, jo. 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 Daut es actually sea kluak jedocht, wiels dan schaufst du met Jelt, waut du eejentlich haudst sult lota kjrieen, wan du daut foadich haudst. Jo. Jo, so, doa sent een Deel Wäaj, woo du kaust dien Business aunfangen. Jo. Doa sent eene Million Wäaj un foaken weet wie noch lang nich aule Wäaj. Jo. Oba dan kjemt doa wada trigj opp daut, waut wie aum latsten Podcast säden. Sat die mol dol un lot dien Kopp mol rannen. Jo. Un grubbel bloos mol. Jo. Un een Dinkj, eene Froag noch, okay, nu hast du een Business aunjefongen, woo finjen Menschen die? Numma eent wudd ekj sajen, dien Servicio. Woo du diene Clients behaundlen deist, un word of mouth, sajcht see en Enjlisch. Jo. Woo wurscht du Omräden. Daut es Menschen räden von die, jo. Krakjt, jo. Daut es de baste Advertisement, waut du kaust kjrieen. Du kaust Commercials betolen, du kaust eene Facebook-Page haben, du kaust Instagram, aul daut. Oba Numma eent es dien Service, waut du de Clients jefst. Un wan de Clients trigjkomen, dan weetst du, du hast fein jedonen. Un dee woaren doarom räden. Jo. Un dee sajen foaken, dien schlajchtsta Client, dien dollsta Client, daut es dien baste Advertisement. Wan du een Client doll nenkjemt un dee flicht doa un ekj weet nich waut aules, wan du hast veleicht een Fäla jemoakt. Un du sajchst, okay, ekj kaun die daut fixen, ekj woa die daut fa frie omtuschen. Un du kaust dan moaken schaftich rutkomen, daut woat dien baste Advertisement sennen, waut du woascht haben. Daut es interesting, jo. Actually, jo, ekj jleew, ekj hab eene Experience mol selfst jehaut, bloos ekj kaun nich, mie denkjt daut nich. Wua ekj sie onmootich wua nenjekomen, dee haben mie soo fein behaundelt, ekj kom doa nich rut. Grubbels, wuarom wia ekj fa onmootich, nich? Jo. Oba jo, daut es weens eena haft, eena es soo väl schlajchtet Service jewant von Companies, dee jäwen nuscht drom aun mie. Un wan dan eena, dee steit opp un dee deit soo väl bätre Oabeit aus aule aundre, daut es meistens een Wunda. Jo. Soo, wan du kaust daut doonen, dan hast du sea fein jedonen. Un wan du kaust afforden, aum Aunfank jäw Dinja fa frie wajch. Daut moakt een sea grooten Endruck opp Menschen. Daut jleew ekj. Ooda hab feine Discounts. Jo. Bat toom eemol dien Product em Market nenkjrieen. Jo. Un dan, wan Menschen die dolla kjanen, dan best aul em Dreien. Jo. Un dan, ea wie dit opphieren, ekj hab hia bloos eene Wishlist. Von, wan somewhere Ideeen fält, daut waut mie jankat. Okay. Soo, un eent von dise Dinja, ekj wudd, veleicht, een Dinkj, ekj sie eene dietsche Schlaubbekjsen, fein jemoakte. Soo, wan somewhere daut, wan wie well trigjbrinjen, dietsche Schlaubbekjsen, jo, ekj wudd well een poa kjeepen. Un wan doa aul some Fru, dee moakt veleicht Schlaubbekjsen, dan sell jie bloos en de Comments nenschriewen. Un Sauna un een Ice Tub bie Sied han, wua ekj kaun jieda Dach han fa mie ieescht loten utdonsten un dan Ieswota nenn. Wan see mie daut wellen moaken, wudd mie sea freien. Waut wurscht du tolen fa daut? Ooh. Jo, oh, man. Jo? Du weetst, wuarom ekj froag, nich? Jo. Ekj kjrie woll een Jelt lieen. Jo, veleicht mea, wan daut dicht bie wia, ekj wudd mea tolen fa daut aus een Gym. Okay. Membership. All right. Jo. Un dan een Dinkj, dit es väl schwanda, oba hast du mol von Coworking Space jehieet? Ekj kaun mie dietlich moaken, waut daut es, oba ekj hab daut nich jehieet. Daut es aul eene groote Städ Mood, oba daut es een grootet, met een Office-Jebied, wua du kaust, uk krakjt aus een Gym, nich? Du deist Membership tolen. Un dan kaust du die en soon Office brucken. Daut es, ekj weet nich krakjt, woo dee enjerecht sent, aus du opp een Cubicle kjrichst. Oba daut es, dan bruckst du nich en eene volle Office rein, oba du hast een bät eene Städ. Du hast veleicht eene Kaffeemaschien, du hast een Studio, wan du hast Recording. Dee han veleicht waut Equipment, du hast soo Computers fa daut Internet. Dan bruckst du nich diene Oabeit tus en diene Schlopstow doonen. Un du foascht jieda Dach doahan, schaufst veleicht met aundre Menschen, waut dee irjent Freelance doonen. Veleicht derch daut, daut es dan met je Networking, lieescht Menschen kjanen. Jo. Ekj, wan hia aum Sound wia, ekj wudd definitely die tolen fa daut. Wudd mie sea hendig sennen. Daut wudd je billja komen aus wan du een grootet Office selfst renten deist. Jo. Hast du noch eene Wishlist? Ekj grubbel groot, ekj hab mie nich eene jemoakt, oba nu waut du doavon räden deist, man. Oh, dan noch een Dinkj. Sensory Deprivation Tank. Veleicht, ekj haud die mol aul von jerät, die. Oba daut es een groota, eene Doos ooda eene Tonn. Gaunz voll Soltwota, soo väl Soltwota, daut du doa schwamen deist. Soo dan latst du die doa dol, dee moaken de Doos too. Daut es de gaunz diesta, du kaust nuscht hieren, du kaust nuscht seenen. Un uk nich werkjlich waut feelen. Dan lajchst du die em Soltwota fa eene Stund ooda 2 Stunden. Soo fein fa dien Rein un dan, daut es fein fa dien Mind, fa dien Kopp een Refresh hia. Ekj kjrie woll een Panic Attacks. Du best. Well, du hast een Knoop. Du kaust een Knoop dreien. Okay, goot, goot. Dan wudd ekj daut woll doonen. Jo. Un trigj to miene Wishlist. Jo, ekj hab een. Jo. Een bätren Korridor. Jo. Wan, actually, jo. Wan du somewhere, or what if, ekj weet nich, en de States es daut soo Mood, dus wan du de besten Change seenen en de Welt, jo, startst du eene Organisation un jie aus toop schaufen opp een Ziel, nich? Soo, wan wie stalen eene Organisation opp, dee kaust Jelt aun ons jäwen. Un aules waut wie doonen es, wie doonen Petitioning, wie doonen Protest aunstalen, wie doonen Firmas toopsaumlen. Firmas toopsaumlen. Un ons eensje Ziel es, dän Korridor soo fein aus wie kjennen. Daut es nich een Business, oba daut es met daut Ähnliche. Daut es ähnlich, jo. Non-profit. Non-profit, jo. Ekj well mol een kjlien bät dolla äwa grubbeln, toom werkjlich Wishlist haben. Jo. No, daut es goot. Mie fault daut bloos mol bie, wan some mie doa fälen, dan well ekj bloos miene. Dietsche Army. Dietsche Army. Mie haft von kjlien opp jejankat Army to joinen. Wan de Dietsche Army hauden, ekj jleew, ekj wudd joinen. Okay. Jo. Daut kaun veleicht noch. Daut es daut es eene Idee. Jo. Ekj hieed von en Durango, jleew ekj, em Sieden, hauden de Dietsche een Municipio jemoakt. Okay. Soo, daut wia soo väl sajen aus, well, jo, ekj weet nich, aus see aul äare ieejne Plietsen Soldoten aul soo waut haben. Jo. Oba you get the point, nich? Jo. See kjennen dan selfst met de Taxjelt vewieeten, soo see wellen. Soo, jo. Actually, wan somewhere een Lawyer ooda een Mensch kjamt, waut sea deep en mexikaunische Politics es, ekj wensch, dee wudd mol en ons Podcast komen, ekj dee mol kunn froagen, kjikj, waut doa hinja es, waut mott wie mol doonen, daut wie mol kjennen waut Bätret kjrieen. Daut wudd ekj wudd nieschierich sennen, wiels ekj hab kjeene Idee. Jo. Woo kjennen see ons erreichen? Jo. Contacting. Jo. Ekj well nich miene personal Numma hia. Tja, no. Wie woaren mol een poa Stunden Phone opmoaken. Jo, actually, opp onse Website, doa woat een Button sennen. Contact Button. Pludastund.com. Oh, sweet. Jo. I like it. Jo. Awesome. Alright. Jo, ekj jleew, daut es aules fa vondoag. Jo. Seenen wie ons näakjstet Mol. Soo, un noch een Dinkj. Wan jie Froagen haben, Brukt dän selwjen Contact Button. Jo. Äwa irjentwaut, waut emma junt biefelt. Jo, dan woa wie junt aula beauntwuaden. Bitte, daut es hell nich scheen. Dan woa wie daut ignoring. Jo. All right, man. Jo, see ya.